Etu Lambung Shengha ase. Etu sal te Pangjam tu yate jama kuri bole ase. Etu para whole ke Pangjam hall bonai ke sabole jai ase moikhan. Etu ase lal wala tu. Etu Pangjam tu yate jama kuri bole ase. Etu Langsa Hill School ase etu. Aru Pangjam Hall. Etu ekdam original bonai ase dekhan. Etu Lambung Shengha laga pastor ase etu. Acha. Etu banai ase. Ekdam original banai ase. Sabi. Ekdam bhal banai ase. Sabi. Ekdam. Ama khan toh ekbar function karne ekbar banabo lakh opor te pherai di. Aro tending toh hoile bishi din rakhi jai koi kene rakhibo aro bhangai dibo, bishi loss hoi thake. Hoile bi etu khan laga kam toh sabi toh. Etu banai dia toh hoile ekdam lasting hobole ase etu. Ki ki time te hoile bi yate pura function hobole ase. Ekdam bhal ke banai ase etu khan. Ekdam original ase. Etu toh moi ke aha deacon duijon ase. Kam kura khan. Nala banai ase etia. Khol bhitor te banai ase. Ekdam mane bhal banai ase de, sabi. Ekdam bhal ase. Etu tu pastor ase. Sabi, bapre. Ekdam bhal banai ase. Bapre. Banai ase. Sabi, ekdam bhal ke banai ase. Bapre. Ekdam bhal ase de, sabi. Mon town ke ki ki function olai lebi, yate Lambung te jabo karne bishi manu etia toh shadi hoile bi, aro ki program dangor function thakile bi yate pura ahibole ase. Ekdam bhal ke banai ase. Eman dangor banai ase. Sabi. Wow. Wow, wow, wow. Ekdam bhal de, sabi. Wow. Acha. Bapre bap. Bapre bap. Etu idea bishi bhal ase de. Bishi bhal ase, bhal ase, bhal ase. Etu bhal ase. Etu khan kam kuri ase. Sabi. Ekdam bhal ase. Acha. Acha, acha. Ekdam bhal ase, bhal ase. Ekdam bhal ase. Ekdam bhal ase. Stage ase etu. Stage tu acha, ekdam bhal ase. Bishi bhal banai ase de. ase. Ekdum bhal ase de, hall tu. Ekdum bhal ase. Thik thak ase. Thik thak ase. Ekdum bhal banaise. Sabi. Ekdum bhal banaise. Etu Lampung Sanga laga pastor ase tai. Tai ke ekbar hudi sabo. Acha, etu toh ki karne banaise na, pastor ba? Etu 73rd Anointing Nyang Tep. Etu Konyak Pangjim koina ekta association ase moikhan. Etu jama kuribo nimite. This year 8 to 10 December. Acha. Etu yate host kuribole ase moikhan, Lampung Sanga Church pra. Etu karne hall banai dise. Etu time te koine, kali bosor bi kam hobo naki koine original karne, ena iron structure ena banai ase. Poisa toh bishi jaise, hoile bi, hodai karne koine moikhan bi dukh paine ena banai dise. Oh, hoi. To kiman poisa kari ase na etu ke? Tai khan kowa toh 1 crore 20 lakhs koisile. Baap re. Hoile bi moikhan olop minimize kuri kene 85 lakhs ena dibo naki bhabna. Acha, acha. Acha, bhal ase, bhal ase. Aro etu kiman length aro breadth kiman feet hobo? Breadth toh 60 by 120 ase. 60 by 120. Etu baranda. Etu nukore na. Acha, acha, acha. Etu khali etu bitor. Acha, acha. Ekdam bhal ase. 1000 capacity karne banaise. Oh, ekdam bhal ase. Ekdam khushi paise. Etu toh hoile etia bhangai dibole laga bostu nohoi. Bona time te eneka bona toh ekdam khushi khobor ase etu. Ekdam bhal ase. Bhal ase. To etu mistri khan ke toh kineka di? Tai khan square te tak jabo. Oh. Etia toh khotom hobole ase na? Iman toh kiba toh nai na? October toh eni khotom hoi jabo. Acha, acha, acha. Thik ase, thik ase. Ekdam khushi ase. Ekdam bhal banai ase, sabi. Etu nishina thaka ekdam bhal ase. Please, please. Ekdam bhal ase.